Hatindiot nebo aeng Mache Cherop kwo kayemet. Paipai Cherop kwo komuny. Tinye ekosiek ab kamunget. Mawendi kasit eng wikishek aeng. Mache kwo kayemet. Ako any tomo konai ole wendi. Ibwatyin kole France ko kali. Ako iman kali France. Kali tikitit ap ndegeit. Ako mangalale Cherop kutit ap French. Kobwati kityo kopur eng kaa kosoman ak kokonor chepkondok. Hatindiot nekimwae koterit. Apaipai amun en kasartab kamunget. Atinye ekosiek chebo kamunget. Mawendi kapkasi eng wikishek aeng. Amache awo kayemet. Abwatyini ale awendi. Amache awo France. Ko kali olinpo France. Tikitit komache chepkondok chechang. Ako mangalale kutit ap French. Kaikai kityo anget eng kaa asoman French ak akonor chepkondok. Tebutik Tebutiet netai Paipai Cherop akopo kamunget. Tos paipai Cherop ii? Eeh paipai Cherop akopo kamunget. Tebutiet nebo aeng Tinye Cherop petusiek ab kamunget. Tos tinye Cherop petusiek ab kamunget? Eeh tinye Cherop petusiek ab kamunget. Tebutiet nebo somok Mache Cherop kwo koyemat? Tos mache Cherop kopur eng kaa? Achicha, mamache Cherop kopur eng kaa. Mache inee koyemat. Tebutiet nebo angwan Tos ingen Cherop ole mache kwo? Achicha, maingen Cherop ole mache kwo. Tebutiet nebo muut Ibwate Cherop kwo France kayemet. Tos ibwate Cherop kwo France ii? Eeh ibwate Cherop kwo France kayemet. Tebutiet nebo muut Tos raisi France ii? Achicha, maraisi France. Kali France. Tebutiet nebo tisap Mangalale Cherop kutit ab France. Ngalale Cherop kutit ab France? Achicha, mangalale Cherop French. Tebutiet nebo sisit Kikaikai Cherop konget eng kaa kosoman ak kokonor chepkondok. Tos kikaikai Cherop konget eng kaa ak kosoman French? Eeh kikaikai konget eng kaa ak kosoman French.